Nokmai, haba yo All India Radio Kohima. Hebak ngoi ba mcham ga shana ba jen hai phone kap chan chang jong bang ya ba. Sha chang da kun lang hu mai pang han. Shong ba ba ka shong ni shang mak. Advisor for School Education and SCERT, KT Sukhalu Khomai, 12 Nagaland Heritage Based Film release gai dike. Chief Minister Neiphiu Rio Khomai, jingmai ngai han mat ka palhai hangko, ki long ba ya ai, te khan jan dike. Hada Nagaland State Department of Economics and Statistics Khomai, Gross State Domestic Product of Nagaland release gai dike. Lek ba sha chang da. Mani Kohima MLA and Advisor for School Education and SCERT, KT Sukhalu Khomai, SCERT Nagaland Khomai ngai ba 12 Nagaland Heritage Based Film release gai dike. Haba 12 Nagaland Heritage Based Short Film a Naga amai bu yam gang lam ka shan chi ya ba school subjects, Nagaland Heritage Studies, hai ko shi nyu ba costume, practices, values, hada Naga culture ka base gai da ngai ba ni ke. Gapchan ga Advisor KT Sukhalu i blai, phaina da long si shang Naga culture ni gai, shi chau Korean hada European culture ya ai dai ba chan dike. Baba i blai, huk ki huk bong na han de i, mong huk chutai huk ka Naga sai nyu han jan dike. Art and Culture Department, ni gai cha SCERT, hada vice versa Khomai, khai gai da Naga heritage hada culture phi ka shan chi, han lam lo lo ka, netik oki nyu ba, le kai lum baba ka haba kai tik kai ngai ka han tan hi dike. Schools pa ha le smart classroom chang si nyu ba nang ga Sukhalu Khomai, Head of Schools pa ha ka hangko ga yai students ka haba film huan hada teachers pa ha ka Naga culture and heritage lam ga shong yu hangko ga yai tik khan jan dike. Commissioner and Secretary School Education and SCERT, Kevileno Angami i blai, shinyak huk, local culture, history hada practice, ninyang i nyu bi ya, nga ba hi sai i dike. Punyu i blai, National Education Policy Khomai, India hada state ai, ki hikon ka shan chi, curriculum hada methodologies lam ka ya ai dai ba tan hi dike. State ai, ha shi the ka cultural practice hada history ka shong ni hangko we ya ai nyu ba macham ga, Kevileno i blai, SCERT Nagaland Khomai, School Heritage Textbook ya ba ka shan chi, haba ka joy ai heritage video ngai ok ba jan dike. Director SCERT N Jumbanbini Kikoni i blai, SCERT Nagaland Khomai, Naga Heritage Based Short Film, an panga tha chi ngai ok ba khung ga films cham a 2020 gangpung ga release gai ba ni ke, hada au ba films an ba ni ya mani release gai ya ya ba tan hi dike. Gam kai shong ba SCERT gai shi Nagaland ai Diploma in School Counselling Course Monyuland an ba sha 2018 gangpung ga launch gai ya du ba introduce gai dike. Mani lenyang shi diploma certificate ya ba lai third batch ka trainees chom haba an ba sha tha shi han ya ba nyu dike. Haba certificate a MLA and Advisor for School and Education and SCERT, KT Sukhalu Khomai, shu ba macham ga graduating counselor term a gang dai sho dai ba ya ba nyu dike. Ha macham ga 9 months diploma in school counselling ya an cheng fourth batch the mani indak gai dike. Graduate the mong mai ya ba macham ga Advisor Sukhalu Khomai i blai, Nagaland ai school pa ha le student the shing ha kai ba counselor tu han a long ba shong ni na tang huk ni pai sai i dike. Hanang ga advisor i blai, student huk heritage studies lam ga mon ni gai shi chau ha shi huk ka overall development gai ya na counselor Khomai ling ok han ni ke sai jan dike. Sukhalu Khomai jan blai, shini ba tan cham ga phaina the mi hi yau gang lam ni yang i sha ten no te ba long ai gam ba tan hi dike. Hanang ga ngani ba laphan mai shi ling ling ai tu han mat ga teachers huk i mong shang long ba ya ta te khan jan dike. Na toi, Sukhalu i blai, teachers hada student the issues the department Khomai hangko ya ai te khan la ba tan hi dike. Hada first hada second batch ka candidate chom pani ba an banyat Khomai Diploma in School Counselling ya ai tam ba tan hi dike. Chief Minister Neiphiu Rio i blai, International Day of Peace, ya ba humai katong nyi bau ha lai, chenai yang nyu sing ngai si long ba gong hi sai, gong ko si tai ka han tan hit ke. Tiut ka, babai ep lai, nok nyi huk ta ba se ba, ga se sa lai, hadai chai lai ya ya ba ka, tai han na, ching mai gang mai ka, nyu chamon tik ok han, nyi ke. Hanang ka, Chief Minister i, nang lak pau ha ka, ching mai gang mai ka, nyu han, thung de ke. Gangpung i ai, katong nyu pau ha lai, International Day of Peace, tang chaplen 50 nyi, ya nyi ke. United Nations General Assembly humai, hani a, kamak pau ha ga, jing mai ka nyu han, nang hung ba macham ga, hada nang lak pau ha ga, hani, kunta 40 sing ngai si, non-violence, hada ceasefire, ya ba nyu nyi ke. HIV tin ka bu yang ai nyu han sing ngai si, shong pha la pha na, haba tin tok kai gai han na nyi ke. Nang ka HIV tin nyu bi yap chima, nang i HIV treatment tang han, hada, nang ai yam pum Gangpung lu ang i mai si nyu ok han. Nang ka HIV tin na nyu lang mo haba tin na tha han sing ngai si tam pa ka nyu han na nyi ke. HIV tin tok kai gai ta treatment ya pa homai, HIV tin nang tuk tu. HIV hada AIDS tin nang nying ha hu ba han ai nyu jama. Phone phai e 607810 ta tan dai du. Haba sa ya na Nagaland AIDS Control Society ami su ba nyi ke. Mani Nagaland State Department of Economic and Statistics humai Gross State Domestic Product, GSDP, of Nagaland 2021 Gangbung ai release gai de ke. Press conference ka Director of Economics and Statistics Nitilo Angami ep lai, haba GSDP humai 2020-21 Gangbung ka negative growth minus 2.63 phai han nyu ba ka bu 2021-22 Gangbung ka 8.98 phai han tha si tikok ba tan hu de ke. Nitilo i ep lai, advance estimate humai, hu ba lai, state economic growth ai average growth of economy pre-pandemic se ka 5.38 phai han nyu ba ma nyai si second wave first quarter 2021-22 Gangbung ka pai ba humai state economy ka long i mang si sau ba tan hu de ke. Department humai su ba lai, mugang ba bung ka tertiary sector phi ka 2021-22 ka GSV ai 62.77 phai han lo mai ngai ba humai long i gong ko si tai ba sector huk nyi ke hada COVID-19 pandemic humai trade and repairs hada hotel and restaurant sector ka sau ba humai 2020-21 Gangbung ka sector ai growth rate minus 7.57 phai han lo mai ga tai ba nyu de ke. Economy phi ka nyang nyo nyu ba kai lai ai sector pau ha lai 2021-22 Gangbung ka 6.80 phai han positive growth rate ngai ok ba estimate tan hu de ke. Professor Jagdish Kumar Patnaik humai Nagaland University ai tang chaplen 45 nyi ma bang ai Vice Chancellor ja gai si office to su de kai tai ba nyi ke. Baba Nagaland University ai join gai han se ka Mizoram University ai Pro Vice Chancellor de kai nyu de ke. Professor Patnaik ka President of India humai visitor huk le si Vice Chancellor ka appoint gai ba nyi ke. Union Tourism Minister G Kishan Reddy humai gamukai tourist place pau ha lai national flag hong an tan hu de ke. Dharamshala, Himachal Pradesh ai 3 days National Conference of State Tourism Minister thai ba gapchan hat ni ni to ai ya lai Union Minister i tan hu de ke. State hada stakeholders pau ha ka hangko ya ai hotels hada tourist place thau ai national flag hong an tan hu de ke. Reddy humai state thau ka tourism sector mai ba ba ka ta hian sing gai si hangko ya ta tikhan thung de ke. Conference ai nang lai ai tan hu ba macham ga Union Secretary of Tourism Arvind Singh humai global tourism yang ai tu han mat ka India humai hangko ya ai tikhan chan de ke. Singh i ep lai National Tourism Policy a holistic vision hada strategy macham ga draft lung da India's tourism yang ai tu han hada 2047 Gangbung tha si ka $1 trillion tha han makhung ga tuk ba tan hu de ke. Mani Tuensang ai, Tuensang, Shamator and Noklak District Development Coordination and Monitoring Committee, DISHA, sa thai u de ke. Kapchan ga special guest Rajya Sabha MP S Phangnon Konyak humai district kan yu ba head of department pau ha ga hangko wei ya ta kan hung si tikhan tan hu de ke. Goal hada target tha han sing gai si commitment hada hard work ka long ba sung ni huk hi se chan de ke. MVA lai central sokali homai centrally sponsored schemes te longai ngai ka han nyipai. Hata habai schemes te nang lai nang lak ka jisang ni su han hata tikhan tan hu dike. Banyui members te ka government schemes te hibak ju si implement gai han hata development lam ka neighboring states ai ma tai han chan dike. Sa zai ka Department of Agriculture, Social Welfare, Medical, PWD Road and Bridge, PHED, hata Water Resources homai specially sponsored schemes te lekai PowerPoint presentation su dike. Hindi Fortnight Celebration macham ka Hindi Filmi Song Competition mani AIR Kohima premises ai Town Official Language Implementation Committee, TOLIC Kohima, hata All India Radio Kohima homai organize gai dike. Haba competition a Hindi speaking hata non-Hindi speaking categories ka yaba nyu dike. Kohima kunmong ka Central Government Department shat nyu blai participant 36 tha si haba competition ka han ya dike. Head of Office and Director Engineering AIR Kohima, KK Rengma, hata Head of Office and Deputy Director Engineering DDK Kohima, S Srinivas Rao, homai sa sobong e dike, hata Head of Program and Assistant Director Program AIR Kohima, LK Muluni homai welcome address e dike. Haba competition ka judge te Mutubu Zeliang, Nagaland Police Traffic, Sonam Sangden, Warrant Officers, 1st Assam Rifle, Kohima, hata Aniwas Shivashi Sechar, Music Teacher, Kendriya Vidyalaya CRPF Camp, Liri Kohima, Jomphung nyu dike. Kapchan ka AIR Kohima staff thirchen internal competition ya balai winners te ka prize suk ba nyu dike. Kapchan ka Headquarter 15 BRTF, SBI, AG, 1st Assam Rifle D Block, AIR, DDK, Head Post Office, hata A78 Battalion CRPF sai um si han ya dike. Haba competition ai winners te ka award tang shaplen habe shuni State Academy Hall Kohima Hindi Fortnight Celebration closing ceremony kapchan ya hibak ka suan tan hi dike.